ndabaramukije ndabaha ikaze mwebwe mwese muduteze abiri. Umushikiranganje ajeje imigenderanire y'u Burundi n'amakungu Albert Shingiro kuri wa gatanu yarahawe umubonano n'umunyamabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres uwo baganiriye ku bitari bike. Mu byo bavuganye hari nk'ibiraba ugufashanya kuri hagati y'u Burundi n'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU, uburyo ibintu byifashe mu karere turimwo na cane muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bongera baravugana no ku bibazo rusangi bikomakomeye nk'ibijanye n'uruja n'uruza rw'abantu mu makungu, impinduka ziri mu mashirahamwe mpuzamakungu ajejwe ivy'ubutunzi, ugufashanya hagati y'ibihugu gucumbagira, ihindagurika ry'ibihe, ugushigikirana kuri hagati y'ibihugu n'ibiraba ubusumbasumbane bw'ubuhinga bwa none hagati y'ibihugu biteye imbere n'ibikiri mu nzira y'amajambere. N'umubonano wabaye mu gihe umushikiranganje ajeje imigenderanire y'u Burundi n'amakungu Albert Shingiro yari yitavye ibikorwa vy'ikoraniro rigira 79 ry'inama ya bose hishiramwe mpuzamakungu ONU. Mu nyuma yaho hatangarijwe ko ingwara nshasha y'akaranda bita Marburg yashitse mu gihugu cy'u Rwanda, umushikiranganje w'amagara y'abantu no kurwanya ikizaroho nyanganda sida Ridwine Baradahana aherekejwe n'intumwa zishirahamwe OMS rikorera hano mu Burundi kuri wa gatandatu yarishikiye igihungwe muri komine Gihanga y'intara ya Bubanza, ahari ikigo cy'igihugu gikurikirana ibijanye n'ingwara z'ivyaduka. Hari mu ntumbero yo kwirabira ingene ico kigo gikora ko gifise abakozi bakwiye n'ibikoresho vya nkenerwa bikwiye. Umushikiranganje Ridwine Baradahana yasavye abarongo ya district mu gisata c'amagara y'abantu ko bari kumwe n'abajejwe intwaro borikanura gusumba uko bahora, bagakurikirana ko atawo kwinjirana ku mbibe mu kinyegero bo hava bazana iyo ngwara y'akaranda Marburg hano mu gihugu cacu. Mu nyuma y'ihimbazwa ry'umunsi mpuzamakungu wahariwe kuvuga ukoresheje ibimenyetso, abavyeyi 27 b'abana bagendana ubwo bumuga bwo kutumva barahawe inyigisho zijanye n'ivyo bimenyetso bikoreshwa mu kuvugisha abo bana babo kugira ngo bashobore kuganira vyoroshe. Ni inyigisho baherewe mu kigo c'inyigisho z'abafise izo ngorane zo kutumva kiri ku Mushasha ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Kujanye n'imyuga, abigeme ngo ntibasigara inyuma mu gukora imyuga. Umwe mu bakora umwuga wo kudesa amashuka akorera muri zone Kinama yaganiriye na Radio CDO akazi amenyesha ko uwo mwuga ari mwiza cyane kuko ngo uramufasha kwikenura muri vyinshi nko mu kugura impuzu, ibirato n'ibindi vyankenerwa. Akavuga ko ku rugero ageze ko ataco agisaba abavyeyi biwe. Ngo mu myaka 5 amaze akora uwo mwuga yarawigishije abandi bakaba baja barafashanya iyo habonetse abakiriya benshi. Ngo naho biruko intambamye ntizibura kuko hari ababaca intege mu kubabwira ko ako kazi gakora abantu babanebwe, ngo ariko ntivyigeze bibaca intege kuko ari bo bazi akamaro k'uwo mwuga wabo. Uwo munyamwuga asaba urundi rwaruka na cane abigeme n'abakenyezi kudacibwa intege n'amajambo y'abantu baza bashaka kubaca inkokora mu mwuga wabo. Nyabuna ngo bakore cane n'umwete mwinshi kugira ngo biteze imbere. Ububare butatu bwo ku mutumba mutoyi wa komine Bugendana yo mu ntara ya Gitega bwarugawe n'abajejwe intwaro n'igipolisi kuri uwa gatandatu buzize kutubahiriza ibiciro vy'ibinyobwa vya Brarudi vyemewe n'amategeko. Ni mu gihe ubwo bubari bwari ko bugurisha icupa rya Primus ku giciro c'amafaranga 4,000 aho kurigurisha ku mafaranga 2,250. Icupa rya Mustendende naryo rikaba ryari ko rigurishwa ku mafaranga 5,000 aho kuricuruza ku mafaranga 3,500 nkuko vyemewe n'amategeko. Mu makuru y'inkino nayo mugwi urunani waraye utahukanye igikombe mu rukino rwa nyuma rwawuhuje n'umugwi wa Dinamo kuri w'Imana muri rya higanwa rya playoff
umugwi w'urunani ukawatsinze Dinamo amanota 80 kuri 75. Umugwi w'urunani rero niwo uzoca userukira Burundi muri za nkino mpuzamakungu bita Red to Ball. Hama rero dukomeje n'andi makuru y'inkino higanwa rya Primus League y'umwaka wa 2024 ushira 2025 ryarabandanije kuva ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 77 Nyakanga risozerwa kuri Uwimana igenekerezo rya 79 Nyakanga ku ndwi yaryo ya gatandatu. Muri iryo higanwa Royal Vision 2026 yatsinze Lydia Lidic Burundi amasipiri igitsindo kimwe ku busa. Burundi Sport Dynamique itsindwa na Message Ngozi ibitsindo 2 kuri kimwe. Academy Deira FC yatsinzwe na Ngozi FC ibitsindo 3 kuri kimwe. Interstar itsinda Olympic Star 2 kuri kimwe. Musonga TFC nayo nyene itsinda Moso Sugar ibitsindo 4 kuri kimwe. Rukinzo FC nayo ica itsindwa na Bumamuru FC ibitsindo 2 ku busa. Vitaro FC yanganije na Aigle Noir kimwe ku kindi. Imigwi ya Flambeau du Centre na Kayanza United nayo ikaba yaranganije kimwe ku kindi. Aha twamenyesha ko kubera imyiteguro y'imigwi y'abakuze mu mahiganwa yo gukurakuranamwo mu mahiganwa ya Kana na Chan n'imyiteguro y'umugwi w'abakiri bato batarenza imyaka 20 mu higanwa ry'ibihugu biri mu karere ka Afrika. Ihiganwa rya Primus League rizohagarara kuva ku igenekerezo rya gatanu gushika ku rya 20 z'ukwezi kw'icumi buca dutangura. Dusimbiye mu makungu naho mu gihugu ca Espagne mu mpera z'indwi ihiganwa rya La Liga ryari rigeze ku ndwi y'umunani aho imigwi ibiri isangiye igisagara ci Madrid ariyo Atletico do Madrid na Real do Madrid yanganije igitsindo kimwe ku kindi. FC Barcelone nawo watsinzwe n'umugwi wa Osasuna 4-2. Imigwi ya Atletico Club na FC Sevilla nayo ica inganya igitsindo kimwe ku kindi. Iyo nkuru nicisozera ino ncamake y'amakuru twariko turabashikiriza. Dorothée Bigirimana mwari kumwe nkaba ndabashimira mwebwe mwese mwashoboye kudutega abiri. Nkabasezera ndabifuriza kubandanya munezerezwa n'ibiganiro biriko biraca kuri radio CDO akazi n'akazi.